Yo ado oto, eh. Honda rancak. Ndak ado HP deh. Ado urang itu. Dia lah ilah lah kata dia. Lah ilah. Gilo tu semua pulang di Zimbabwe. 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 Ya. Gilo lah sungik di pulang di Zimbabwe tu. Zimbabwe. Semangat menjaga semangat. Dengan semangat gua campak reket tu. Cuma campak, ah. Udah tahu tacampak, eh, gitu, ah. Oh, talabeh. Ah, labeh. Oh. Tu? Karena kan yang lawan mah, ya. Kasih. Karena kan yang lawan kan kita merah dan, ya. Suruh dia pulang lah, ya. Macam tu, eh. Iya lah. Tinggalan gua, ya, ampun. Teman kamu nggak gitu, kan? Nggak gitu, Pak. Orang teman aku tuh kuat, hebat lah, dia, Pak. Dia jangan melo, dia kerja, kerja, melo, melo, ya kan? Kalau bagi saya, siapa yang main melo di perusahaan ini, saya lempar aja keluar. Tapi itu nyo jawabannyo. Itulah disabuikan. Iya. Ya, iyo, pikir kedua kan. Iyo lah. Kalau jadi siden, mak dia kan. Siden. Jadi siden, anu, presiden harus jalan Indonesia. Yalah, kalau ka jadi presiden, apa salahnyo? Lawan urang tuo. Kadang itu doso lawan urang tuo, walaupun mau dia tu, urang tuo pun. Nak jaleh. Ini punya. Anu lah manggil anggi nan lah. Nak bini mana lai nyo. Tuh, ayo cepet lah. Action. Sembarang ini. Banyak-banyak nyanyi. Awak bilo ka muka sumber ko nak. Kadang-kadang urang. Abak. Awak bilo nyenang. Awak, awak, Bak. Ah, nyenang, no, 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 ndak dengan dan tu. Normal deh nyenang ko. Anu, kok nyo kayak kecil awak tu. Buah kulit tido. Babuah esok jadi makan. Mabuak. Mabuak dia tu. Mabuak. Anggur merah lagu dia. Anggur merah. Rakitik alias isung. Ipan rakitik. Ipan rakik, Mak. Ipan rakik. Ipan rakik-rakik, Mak. Langsung, oh, ya, ya, ipan rakik-rakik, ya, oke lah. Ipan rangkik-rangkik, Pak. Ipan rangkik. Alias isung, anu, ai, bola, ai. Ipan rangkik-rangkik, Pak. Alias isung. Rangkik-rangkik. Robek, Bang. Woi, pun. Kasihan jua, jangan jua. Wah, anggota baru gitu, wah. Mati dah bilang, aku dari Pasar Lurah. Kau kalian, ya, dah. Aku dah tadi. Bang, kami bali ayam. Atau pitih tadi? Turun dulu, Pak, turun jual ayam. Pitih tadi? Kalau nampak ni ayam, ya kan? Kan lah. Itu boleh nyuruh saya, gitu kan. Bang, cok. Tidak ada, Pak. Itu gigi awak kalua, Pak. Aku jalan, Mak. Mak, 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 Mak. Mak. Tak dulu, Pak. Masa tu pulang aja dia, Pak, dia, Pak. Ai, kalau mantu tu boleh tambah. Ha. Bawa lah, Bang. Ini, Bang. Ada mana, Bang? Ada mana, Bang? Ada mana, Bang? Ada mana, Bang? Yang ni juga.